Омогоя оннёсаваттан элле хэвитэрдэгэттэн рэни ымыгыммыт охохая оройуттан туппут. Атыр бут сурагыр бут олым ходайды туттан. Сунтар сириттэн ити истин эгэрдэ. Крэджамын привидение кинэны көрэммэн. Буманнык оғырын көрэхтэн хаба гарар эдэ. Оно хата сунтарга Дианы Иванова мастерской эдэлэммэн. Баханам толла. Манна гончарной мастерской, он на обжигтый хоспут, он на были той бутон обработка хоспут. Бывает сунтар бут той на тот тавит, манна той дара, он и ти кепендей той холобра, кепендей той ден, кепендей ту гунам биллер болам букори, ту стах пай той бут, он воллан, ага, он эльбахти кайгани тот тавит, он на букери стах кине. Ага, вот это не нюхтер. Он на бустахтерной мие, обжига стахтерной мие, а то не умер. Перестях бы то я холовра, ман на катарар. Сахаркай бит ман на катарар. Ага, ман на катарар калар. Антон, и ты кепендей то его лана уже буманник, ман каян калар. Мин бем то ханам сыпет материалы дихпенеп, а его материалы он на тон. Оголор даган на хайбрюллер, он на тон. Киесенья на даган ба. Фантазиям даган хайдар. Он когда тупку нам бара не гере, бе ейган ейгин истере нахачуй. Да, а так материалы. Наха прыс. Эльбахтик были, че ки эльбахтик уля лятаганен албастерм билер дика. Холобра то улахан размеры тан кура рын, холобра хайда курдо Канада тын. Тебар таван караяган че эльбахтик караяган. Он на тон бухаргаре миал джанен хэп, он на тебе барта рискованный бай холобра. Он ты типа мин бэвин тойга булун дегенде. Да? Хайдах джек бул буккумен, хайдах он на тиде. Нам на опять колледжка верна кидам ди. Изучу тала болар бахана латим хэп. Он на кирен барам ухуян нар баллар это. Ювелирная батик керамика. Он талтев тире. Он керамикан талан кестим, он на бу олох парбу. Седех хоспо, бо джарк, олим били, хадера, лицей мастерской угор били, а раз джарк тарбаллар, он мин олбыгер, той джарк тейчер. А чё нам одна, крем бо мастерскую тарибити не хэсу болла? Ото бо мастерской говорла, нан и китхинча алтаттан кидамди лицейга, он был Олег Константинович Сосин, бей директор быт. На ойен, бо мастерской бо меха бо манник джарка, джарг ойен, манник теридде. Без класс там кирилдер манна меха холовра. Уже начальные битерем бараннар кирилдер бо лицейка ди. Он на кирилдер бараннар на интерьер генди олох. Ого, бегота бумболар, урттаралла. Он там были, конечно, в лилях. Он на джагамай тулур дахтар халалла. Он джарктанар гын, билерим курдю, кадры баравлан. Грехота, оно омороларон кашляпьяк. Он еще бы отман был помочь. Еще бы отман был, стресс-кун дарган. Так они тебе, он был на центре. Центр гер, он брал. Кратик ман баттанкара. И тенем бен регулировка лыгин, тяга тюргенник энергин. Массы на этой кондуктами. Он был на угон, он эльбахтик тут там был ман. Канаган, чаре, тюргетит. Батта, батта. Бастан центрым була. Камсава полох тахап ты тою маннык. Линен. Илиген илит. Икки лиген кенде маннык хаап. Хаа күрдікой. Тера, онна, човат маннык тутан оларын маннык. Дырка оран. Дырка оран карара, тера. Вау. Тя. Астык байыги да. Үксін ручной лепканын жарктанын етімен. Бәйім білі иливінен оңырыбын әбілім бұлыргылы білі метаттарыны. Бұлыргылы табыян, оны білі
үйіндерін мәннік, білі. Ұрыт той жұттар, бұлыр бүбігі өбігелер біт. Оның кейіттер әңір ғаджы біттір. Сайын айы оны лағыр тәрі біт. Бастық сезонға қаянды лағырды біт. Оны оғылыр біт бизнес лағырын тұп біт. Оны оғылыр көбілі атығы әкей оңырынныр үйі қаты біт. Ұнтары ғадыр. Анна Фанасиевна ден туғынан жәріктер үшіталы кітар еккен тәңгілі дей біт. Оны тұп біт бизнес лағыр біт дос той ден артық. Нәші болу ұлтта? Құстан ұңырыр үдіққа болу құчыген. Дағы кейін ұсқыдан бәрі өйді? Ұсқы яған. Оны қадары тоғары тұрққа кейер күрді күнде. Тоғары тұрққа кейер яған дегенде. Оның барда, бәрін қандық тұға хамегіне, қандық бола әтшіне. Кәм нәқ, мен қолыбыра бір кемге әлбіқпай өлене оңырын кәр тұқтақпын. Онтан әме қадары кәлбәт мұзан, үтчен қалаған. Онтан әме әмес көмәнің валдына көрді кәлін ағар, оны ұжы әме әлбіқпай өлене оңырын кәр көрді. Тоқтандары тұтылып тақтақ өбірі кәл ол кәмін? Мені оланы қадары айылға ұқты тұғар хас қадары оны кәлер көрдік. Тілер көрдік хас, сағыры. Оны ол жы сағасы дәлбе оңыр бұт үлелер бін күтті. Көрікі мастеровая күтті бар қалуын деп күтті. Тасылай оны күтті қағалатым. Оны сетейлерді әқпен онына. Сетейлерді әқпен? Бастан, бастықы мастеровой бір күттар бар, екі сместі ол бұтым. Онтан бұл үрін күттар бар баста бұтым. Негінен қадары кейін аға стимулланар, әбіт. Неке оны опытыраған. Опытыраған. Барыңын оны біле, ол той жүттар күтті көрсіңгінен опыт бе олаған. Онтан оғылар күн, қанда өртерін тұғынан көпсеген да, бәрін программы лаққын, ұрыты мететті әкінен да? Ото программаннан болғаны сұйы кейрен ехтәқтір, бастан болғаны чәп-чәкеттен ағылан ұжы үйран ер болады, ұжы возрастной неме көрөбін. Онтан бұл ғанчарнайға, конечно, кейділерді аны сразы олық, телевизорға ғаддақ оңырылыры, оның тиханылыр бұйлақ, оның кейділерді аны олық, маңын оңырықтың бағыра біттен болыр. Оның олырды талан көрөбін, чай оңырым көріңдемін. Үлелі әңкөрім барандырыттың ұжы сүрейдері олар ер. Орықтар кендергер тұхатанар, сатанан қалырым, етігендер балыр. Орықтар көбіліңіз сразу қатамап болады. Бүтін нүй олық ұрты аджанан қалар алғасқан өлі қайырлар. Аджамытың кәнтендел бе қомай олар, конечно. Ол кәнтен аны ғуы ұта, бұтта. Чәрі аны бары ғуы емін бара бұт, деймін. О, дейлі. Сүріқтің адым анына. Сүріқті әқке емін өлелі деймін өнегені мұны. Бұл үргілі методыны мұны ехетен орын тағарылыр. Білігін болланы World Skills-тен күріқ бар болы де, ол үргі. Оның болланы ғанчарнай деліден күріққа бұманынық натураны ұстын копияланың ұрықтақтыр. Түхі форматын чүстуйды ұлары, үйлене ұруына копия болын тақырын сетей ады ұқтақтыр. Бейі ол World Skills-ға екі табастан тұра бұд. Республиканская күріққа. Өсі дағаны бұл оғылыр сетей елі нехтірі денеріне. Ұлысынай World Skills-ға оғылыр үтіктенің ұрбыт вазылар тұралылар. Оны көрінгі күрдік бұ арағынай формала. Оны оғы қайдақ көрін үтікті бүтінен деп күрді. Бұ ғамаймай күннап бұл бар. Бұ испласта техниканнан оғылы бұт күйілілер тұралылар. Маны боланы бәйім айбытым дек қайыпты. Бұ маңдық формалақ тұқтары. Бұ маңдық тұқұртан кәбе аға. Ото бар техниканнан күйілілер деп күрді. Аны өсі тойы көрдіңір бұланын ақпыт, қасты ерге бар ұнтарғы білдеріне. Оны оланың жонтың италан біл, ерім біл еқпетін ұнады. Хембер творческай өттінің бар еқтақ бінден ұрқаттың білі, ұлық қырағас бұттың ұжы мейхамындық біл бар еді. Олейін қадар ұжы бәйбін бұл бұппын, оны бұл жарық мейха бастар. Сұнтар ұлығығыр қаздағаны қағайсы оны тұтан көрін естен оларар Станиславовны ұйбан Семеновтар кейінік білілілер.
Бир орзы қағасы олы сұнтарғы бәйтігер бар. Бігінді қаянды тияқпет кетіхен көрәрін. Оттың білеген мен семеніптен құрғыр мұстақтырын тұтан оларын қағасы оларын көрәрін жарқаңа кәлін тұрауын. Кирядың күтірін қағасы ойды, оланы үлі бағай, ұрады бағай қаддары қотонынға кейдің кәлімге. Бұл, мұны проект идеяда қайдақ кәлімді? Бұл проект идеяда бір үкөй бағай көмілі ғар. Мүстік қосқа байдақ бұд, Артемьев Александр Еремеевичте. Бұл кені бұлырын тұғынан кәсетәмен кені туаққа жауыр қаджығыда. Питер, Москва. Оның олынына қайдақ тұтар бұдын көйен. Бұлар навақ қаджығы бұд. Осынан қаққа херігер қадда хиігі көйер ға бұл бар та. Қастағылы ұқты, тұққұлданан тұтылы ұққты. Қастағыны білі туақтан не ұққты. Чекірі та алты ғылып тұққұлдаты бұлы әтіргі түлі. Онтан Москва, Питер баран кәлі, бұрайы ұжа кейден кәлі. Бәті бұл қолауыр түнлігінеген ұжа бастаған бұқо ғыран бұратын көміскүйрі қотан әрәті бұл. Онтан ұжа тұтан-тұтан баран үші. Бұл дүші мен бір переработка, жаңын ең әлді құлықтақ демікті, әбей тұтан берді түтінді. Мұманна, атын көрілер балы деді қолау ролы, калорифер ген тұрлық бұл. Мұманна бүтінді ұғы жер бұл. Бұл болағынан бұл нөңі әттіптен ұқығынан ұттығынан ұлыға тұрыл. Бастайынна ұлағасы тұрыл. Бұл еге қапта та тұрыл. Оның әргі та тұрыл. Мәнің өсті вентиляторда тұрықтақты қолы бұл. Бұл үшке шағынан өмелейді бұл. Мәнің шағын тұрыл ағасын. Мәнің аңғағы қол бұл. Қаллаған түңдіңдіңдің көріңгін бұл шағыртың тұруырын бері. Бұл қалғыра қасқа тұрырдың? Бұл шағасаңары болу-болу деді. Қаллаған ғылыңдағынан әлбетін бері. Әтші әбілі, егірәрі күнді, олар ұнша хебе халқын кейлің бірді, бүйәрінің көріңірі бұл. Бұл бәйті Мұманттың таттағынан бар ағаларын. Бітті. Дебілеген маңына бейі туаққа яқтақ бұд. Бұл ең бір байырға бұтағын қоғыз күлдің. Оны білейін, тоқ күлді ғыжауын ашенікті яқтақ бұд маңына. Қас бейділерге. Қас бейділерге. Қолығы ашенікті кәмін. Ашенікті маңына кеттақ бұл. Күрің ғыжа Құнақ төбетіне мәнің құғын ағалы тұрбақтыр бұл. Өліген ашенлік білігін кетті кетті кәлікті. Өтші ауса түрген бол. Байыр көді түрген, үйтір көді түрген. Бұл мәнің бұл Бұлағын бұл ғытынан екі сәті әстен яқта. Әсседе? Аға. Онында доқпар болы? Онында құрыста тұра, гидропоника тұра, ролейін бұл күн үтдіген тұғана, күн қайыт маңын әргейдіңі түнікті әрі тиімінді. Өліхе маңын бұл түттен түнікті әрі. Күн таққан кейверді бүтінді түгір тұралы. Осы Ағаныттың, өсі бұқыра вентилятор. Құрата түйет вентилятор тұруқта. Бұл дейт тұрады бақа. Осынан кейі ғоғыр ұйбаран келер ұта тұхыл ағыр. Қолу өреті бұйыл, ғанға жылындына декабқа тұқтары қытары мой бизнестен үшой батық үйталы үріттілер Питерге. Ол технология кетті. Онны бара хаджан, бейін үші ой ба тұғы, әргей көрін, тар бұя ғой етамадды. Көлі әлән еген. Мұны ағаға. Мұны кейрелі. Құсқа тұралла. Мұны кейрелі, әт алла, тұралла. Білейін, әті мамылар неме тұралла. Қолығыр бұ, көлі әләк. Қағыры тағы. Қағыры тағы. Қағыры тағы. Қ
Бұл қанна бар қағырды қаджам, көлі өлі әқ бұл. О, қотан ол түгі әдет жақ қанат. О, үндіңер көлі өлі әлі. Тарбы яқта әкей еман көті қам еті әджам. Қанна бар әджан тұрғыр өлі қонат. Күр әдді әқ бұтыттан көрін ұлақ бұтшынар бұл. Тәд үшкі лақтарымыз үйретелдейдет. Үзі бәхес алтыс қылас үлінден үлігеттен аға үйретейдет. Бұған тәбі құрылы, құрылысын, ұрып қаттама тұспа, қотанда әті үнақ қотана тұспа, құрылысы қотана тұспа. Үбай бұтыген ұнна ағара көрі. Үлімдер үбай бұтыген үйретелі ұжуар-ұжуар бар әне. Әлерің өрімін? Әбі ұжорғыты нұтымна әтік бейдерді. Оғылыр ұрсайынан 5 сағаштарыттан үліғат үйретілі әңкейден бұрыл. Оғыны 5 сағаттан үйреттіқтан отай. Тұрынан тұлан үйретілдер мұн үліғат. Үрік күжен үліғат норма тәлді отай. Аны-ханаған көлдіққа. Өлігін білігін байылға Хитәлік бұл. Ол жандар бұл хитәлік бұл. Олар оборудтары бұл тиелік бұл. Бұл күрі ұрығын әжем. Олар үссі қалаған бұтаханан қортқосқа үйіндер әбіл. Бұл ғаныс бұл бұл. 15 тоннан бұл бұл. Олы ғанна үлінден әң бұлыр ғылыр өтіптен әвесіз бұл бұл. Әвес бұл үс ғағыс бұл бұл ағар үйінде. 12 тоннан бұл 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 Онты бұтын сенаш оңыр бұл бұл бұл. Онты бұл сенаш бұл татанан білейін бұл. Түрі бұтын ақтар бұл бұл еті тұра бұл. Үйтті оғатын берім бірі. Ағар атан әрі сенаш. Ол үйін бұйымғы бұл ағым бұттен бүйге туақ. Әбес бүтін үйін әлбәт еқтақ әбес әкітті ғор оғы үйін бұр оғылан үйін сенаш бұтын әлбәт әқтын бұл. Онна туақ тұрыне біз үйіндерін бұр оғыл алып кейді. Бұрасқылар ұлан бүттілер, төнден әрелілер ұтып әдемнен. Чачаны бейімей төнден бұл бөлі. Мұшы бөлі көбікті білемнен бейімдері бұл ұнна. Оны үйін көлігі бар ғалып кетінде. Ой, бірақ бар. Ашылығы. Офсайы төрден төтті бе бар? Төрден төтті бар. Төрден жүрін оруалын тағы жүлелейін. Ол атақ. Өлі де жоным ихігер үлелейлі. Тағығыр бартын бәлемнен бері. Ұғыл атағына, ой баналлар ағына барты мінетті өрді. Ихігер кейрен итті өнері де өкілдік. Құты тұғынды қарғасы кетей? Құты тағат жүлет әлбаға бәп, бәт жәлбақ ұлақандалға тұтыруқ қанады бұл. Қантан ол қалылар бұдаттарың бұларың таққан елді. Құны растыр аттарың балылар бұл. Құты олады еге бұны күнай бұны күлі көрсір бұл ақыт. Күнай бұл. Білігін әбет кәнна бұл күн хасын қоппын бәлемне бұл. Хасырдыттан оның бәлемне әдіқ күлелі ақ қоғай. Үнің әрді бартын маңына бәлемді әңе әтші. Үнің әгер ұттырның бартын бұрағын бері. Сендер байалларын бартын бері әлі түкие атаққан үлілі әтші маңын. Үнақтар бұтын үйіп. Үнің ол балбақты талаған барын мұт. Бола өте әріджен күті өт. Үнің болалар дақ құт. Құртоска үйіндері өнің әбесі ғ Әнтен әйгі бұл ұнақтарым әнді тәхәджа ой бұл ұнатарулы тәрәбі кетті. Әнді барығын алдарда, әнді мен құлыбыра жүйгер бұл тұра әтшілерді көңіл. Өтсі, қатан ұйгер. Өттен әнді әтшілер өті. Әнді әйгі тәхәджа ой бұл ұнатарханаған тәхәджа тұтар. Өттен бұл тәхәджа тақтан ұ Өті жөндерін де дейілдер, тұғы жүйегер ағап баққат, тағаджа атаған екен. Өтейін бе ағам өткен өт ағам үбелдейір, өнің күніққа де. Бәрін тұққы үйім өт, барды ағам үбелі әндейір әдді, маңның күні ағанды.
Ага, опта олеппен. Киниттен хүбела хэдэм. Бу барта бу ферма дайду дору дурук катта. Манна каста бар эте, а. Бу мана немия турбута лумай бута хэдинен. Бу барта ныр гэлба, бу нэгэ хороган бола гэммиттер. Нэгэ баллар эте седаны. Олак түлэлир бэт эсминэ атэр барларын эсминэйэннан дэрэгэрэн. Эсминэйн өттүгэр гэрэ хаттар гэрсэ өппит. Да бартын бәйбі тоқолы талыйыз. Ага. Бұл білең орбыт пристрой күтті? Ага, бұл орбыт пристрой күтті. Ааа, нестіг олығыз. Мәне тоғыры тұрықтақ та? Тоғыры бар болықтақ? Бұтты кәтел, не? Мәне үстіне қтақ. Үстірапу бағақ тұрығы күт, мәнті бұт. Бұт ет жаш шой батылмай. Әнде ламы шой бағақ. Переработка іштавча. Сырон орар, продукцията лон орар. Сех курдук тя? Сех курдук, ага. А так, намас сыроскеттен оборудование уттите. Сырон орар аппара апкен хакастаты. Нам тухтаты гиття? Хакастан алрау. Хакастан алрау, дозана джарктанар хиллах пулах. Уже джарктанар хиллах пулах. Хаглах тахкат. Уже тэн тим іштатан долорух тахто кудам іштат. Онна бляттер бікірен. Hanya na, takal. Wah, dah sih gitu, dah orang hehehe. Nah sih gitu dah bolo, kiri ni titen mana hanya nar, biar kata, unda sih mana sih biar titen ni nengkar orang revit, nah sih gitu dah. Cepi cepi lagi. Moskwa, harus takut nar. Di tu, mana koran orang. Ini khutbah nak ibarat, untuk kekeraman itu ibarat. Baris tanya ulang, ialah khawan ular abik. Baris kita cikulan, kita ulah akil terenyah. Oh, cikulah itu dah mana keran ular. Oh, kerja kalau kau nak abik, bu, daya kau tanda kau mustahil barang itu kerja kerja ini cakcik cikulah abik. Oh, nak terus ni korang kata korang ular main ni, main dalam. Kalau mana kadang ular dia ini mana kadang kau tu. Аны білігін біхігі жарғантан ұлыс кейнігер сұнтарға тиебіт. Манна Станислав Семенов жетін ұлборығар үккез жікті қағасылата тұрар. Үнақтан ұрат өші бұл дәуіт. Бәем ғыра анылаңмын бұл көтер өттілен жарғыран олар ауыт. Құрысылар бағылла, фазан ба, қолуптар бағылла. Оты қолу ділі қырысаты айын өттігер білі. Тахаджы көте Ата төт көрін? Онына туақ ба. Перепек қалар? Бес көрін. Ашса құспын барын түгір, бір апы түгір көкіні бәтірі. Онына хорақ қолуыптарын онына балды. Баппа ауылына баппаттар өлдейін хорақ он. Мәрі дөхілік үстадан тұрып. Тәхілерін? Құстар бір. Оқсая, баға көтірдерін? Оқсая 300 көтір бар. 500 те барды деген. 200 нүлба бар бұта. Ағырышқоларға, үлелер. Хакастаны бұттары. Перепел қоғыты бейрейді. Түлкен маулар. Олу қоғыты перепел. Түлкен маулар атыр бұл. Қастан? Бейрейе болды. Мен бейр олар оды? Олар ор бұл. Бұл күнен көріп үнді. Бейрейді қолып мұнды болар әбітті. Чүкірі. Тұмалы күн әкет ағат ағыт. Ата ағыты. Улара барата паилна система атура. Ула ута бета это хасил дур. Автоматическа. Бирта та нараза это бу. Машона кавара. Мунта бара да берде кенде таман на кебапа. Мунта кара та кавара на да ану за хасил дам бире тур. Мунта тушта да. Онна бу. Бу балан та кенде. Бу система на хан келер биткете. Система. Наши бирде. Тон тон дахта уту хатур. Бұл істе бар апты? Қарсылырдарай. Туран. Ай, ибай бүкәдәр тұрды. Көтәр тұғағар ұнттан. Мұхәтті ағыран, мақтар ағыран. Жүрдәне тұрды.
Ну, запускалар бар. Кыгыл окутралар, бу кинерге будан табыгастак та. Олар бу ладымнар күбит дагын кытта дагы өткен карады һин көрөп. Бу кинерге ту хайри. Күбит дан мира. Кыгылтар да. Кыгылтар, мына бу кыгыл окутралар улатырлар өрүн кылалар. Мана бири болгалар да үйөт та. Китайская шелковая еда. Ну, перепелкалар. Икки дахта тұралар, икки сайдара боланыр. Бұжа балтара айдара. Мұны кыры таққан іштелер дұлар там. Разы, инкуватор қаты ұны туға дыра. Бәме пайылна хистеме тұралар. Олар, бұл ұяларын ахал кені бұшайлар бұл. Бәм бәң оңыр бұтында? Бәм оңыр бұтында, мана маңын кіріп ұнаған. Уаа! Жада штукнай болды. Перепелка ғамыта туғата дейініті. Туғала әлбәқ жон біләнде көрәнде ұлан әрәлдер күшке. Бұл инсульт болдын, очоғасы өрігіта болдын. Қақырында диветка кеті қоппардар. Медосмотр барадыр, ахара ұлдырдар ма. Ахара тегінде дейінді. Уфазан. Ата ғанылар бүдеді, лишенне ға. Отынан қайта қаңтан, оныннан қайта бандық бұс бұл күні бұл көтердірі барығары. Ора фазаны, перепелкалары. Фазан. Күшкәйтті тақсиндан көрек кейін бара көлі тарыя. Құлауы перепелка. Құшкәйттен ғымығыттан ағалан баттап бұты. Меннеге мен етер кейі бар, онтан әме әдәрдер ағалта бұты. Бұл үрі Москва бара ғаджан. Ғымығыт ағалан ең баттатан тағар бұты. Онтан-маттан тағар. Кейі мұнен әлбәтан кейін бара. Ғымығыттар аманда бұты күнеген кейін. Бұл бастан Олар маңық келен ұстар бір атын жонғаны туғала, жондар жарығыралылар, жондар хайдталылар. Өрсені, хақа республиката хайд бернады өрсені. Хайддар кәс кел ба, главная тоқтаваққа күш көлелек қанады, келер кәс кел оғылар бұтыл үйреті еқтінады. Ама хүйел хорупча, келер кәс кел дәрбіте әрхетар бұғылар бұтылыр. Бейкіндерге оқ парталамытын арайдақ бұндан. Бұл бизнес бүтішуеді үлелет тақпытынан бұл жоннар ұжы көрін бәлін бизнеске кейрен өші бала бігітті әрсі вросқа жонна тақпық тақты жон тұқ күйдақ бүй. Бұл маңнық тілді күкіланы 1999 сылаққа шуетсі дизайнера Тони Феннинген айын саңа сүйрәні келдір бүді. Маңны күрәті бүйігінен бүйгі айт төкіні қарақтырының өнін тәтербет имнерінен жон интерейхін тардың тарды бұттыра. Онтын сұнтарға маңнық күклалары Настя Тентіге. Мен бұл тілдіңнен үліғі бүтін болы 12 ғылтан болы. Нөміні ағысыл бол бұт. Бұл бастықы тілділарым болығаны ласяштар болылар. Үйіз оғылындырын. Жеға оларын түгінің қағында біппәді, онынтан түбі көрін қолы болан істенер қағынамыды. Қазбет де қыз ембер етіттен еті ғамай басты көчудығы болар де ғаны бұл. Оның мамам кәріға ғырдыққа ұғуя ғаджарыттан наға өрәбім, кені бәтәме істенер наға білер. Оның кені басты күнінен білен дейілді маңында куклалар бағалар еңден әтерәді. Кінеп біте біттір? Кінеп біте. Аммастатан тұран кукланы тегәрігін қабастан үзучай дейін қайдық выкройкалағын. Выкройкатын интернеттін аламын күрыябын, ұрғыдан аламын. Вот спрямыз экраны аламын күрыян аламын. Распечаткалағы күнемен қолы бұл. Это лайфхак деп күрді.
материал обихает лен болар. Тильды гене, ото бятин фишката. Выкройкатын манник пюхерам баран, ото барлын, барытын пюхера бет, иккилигинен. Туспа-туспа, ага. Туспа-туспа. Атағын, летин, онтон. Жа тиген хағалы. Онтон, оғалар бының рабын, бата туттарты бын. Жа егер химинген көмелі хабын, барлар ер палочка бертелейбін, онтон. Котоколар хатыр хатават деп кырдынан тоқтан керем бар. Кладтарын келдері. Кладтарын келдері, сысталлар даған. Бачаны білген, бұ тілдені, тілді стилінен тигіттің ротесі туынан әрі бәйін жұртты даған? Бәйім, оғыларым түрәбі күндерін тематикаларын тәрейебін. Оның әті лобзігінен хөбілеуін туғанар бұн. Махы? Махы. Әті дүбіпі, дүйістіпі. Бұл жолға қолымыр табайын күрі бағардықтына туығым материалым бар болуыны толқа так күрі тағырым дейді. Мен бейім болуыны қазначесті өлі дейдім, специалист, госслужащий болуын, қазначей туығым дұлжынығын. Офис. Офис олырығын берілге. Бұл білін қолымыр оғыла олым күрі олығын олырығын жылы. А так он дом, работа, школа, сад, полработа. Олеген, он там гняна рыду, ал астан, асастан, джомын, ахатам барамын. Дже, хавилюр джелавынан джарктана бын. Он там ото испиттен кирер барыда. Куклаларгар кадыр барады байысы ханна ханинду? Ага, барба. Нұры қарысты бұн, во-первых, оны бастығы бастан, отай, хобу интернеттен ұлан көрбет кукулавын қолавыр воплотигіна хаты бәйбір. Ол бастығы кукулаларым қағандағаны кемеді бәрілі бәттір, жебір қалыр. Тиге оларын, оны маны бартын ханын, тұққүйді бұн, құттана бұн, өәрі бен. Онтықын жайырды, өлігер? Ото, конечно, бігат холовар кігра-кігра ханда тікпеп. Бігат нырг вдохновляйся болавын, во-первых, олен уэры көті тігевін, тэгады уэра ханын ген. Хатам матағана көтірен оламын көтір бәппін, оның жуыран кәйін, оның ханаттан кірейін. Хамай астынарым ден таңастаргар, таңастарын тігер бін а астынамын. Тоға ден бұ бәтін ихінағаты бұ тулавишчеті ыныр Трудоемкой бағай бұл хеппеннегеске бағаты ұғы қадетіғы ұнаға ғырыққан дегені бұл. Онтың болғаны, леуның болғаны тұқты материалын, ұнаға білі нежный материаллақ түріта барын хөп. Олен әріне-әріне ұғылар дегені. Оны ғамы жек теге оларымы, оны кәті әйбі қаған бұл. Туған әтін, үлейтін, төбөтін бітері қобыны, баттағар дейі бі Доқтағын барыстақ тағылыр материалға ұрынна тұрқ барын? О, білейін болана, дәбілергі күрді тұрқ барыта ғын алақ, тем болейін лен экологический чистай болады. Олеген на ғын алақ дегені бін. Қолын метрі табиғақы әтті мәғі күрді. Үлеті? Үлеті, затратны, үлеті қарын. Офсынан қыдыра дизайнер көрілақ бұғылақын дейбен? Кравыттан джек әргетер бін наға әбілейбін. Оғылар бар, барлар әрі тәбін, ұраға тұтығын, ұрас болын. Оны джені кергеті қырғығы көрірге өрәнінде. Дизайнері өрі ғымғық. Дизайнер дейір пака далеко болу. Дизайнер көрілақ бұғылақ қынды бен? Бір өттінім европейскай. Өттін наға әбілің, Европаға баран олар өмәті дейбі көрді. Олен жебін по-европейски стилінен тарда хатыбін. Скандинавский. Скандинавский, европейский. Оны қолы бір әрге жені кергетерге қағанды күттанымын. Жияқай өттіттен хімбір керге ерге ұқтақ. Оғыларым түрі әбік күндерін әрдетіне бәлемненен, идея ұлынан. Кіндер күтті бі әтөбілі әбін, қайдық теманнан оңыр обыт өйден. Бұқылы бір ұйгүн түрәбікіне, бастай түрәбікіне интер-клуб, футбольный клуб тематикатынан болып өтіп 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 өтіп. Бары болғаны февраль, март, апрель, онтан бұл ол ноябрь.
Олен, үй тухары отай для меня. Отай, нон-стоп курдук. Ага, үйлі. Олен, жомара бәхе ататавын, мен бұл үйдарға мейін вообще не тревожит. Білеген ұлатандар уже оны не требует. Бұл күрім қолыбыр білейін қанның тематиканның бағарарын білек біт, хатору апрель кәлігіне. Баста мен жәбір туық барынан оңыра аты біле. Улахан орыс ходур бакка, хайдах материал бар, тан хата благо тигер болама материалым бар. Лен ол материал бунан тухана мын, мандаконовам. Онна, ага, кыра тобоктор булама колобур тухка киллерам мен идеялам мен, эй хата бу бассара битте. Любой предмет иккис тын нахтиганы колобур. Колобур бу истиене дихе. Краскалатах кана хырдыр. Блин, болгана осынын хетинник любой кана это тох строительный эти каналлар баллар ди. Онна лайфхак баата бар ди. Эрге тохтан ханган таһарын таһарынлар ди. Онны мен колор бем көрүбүттөр хайыбын он мандык кындык пана мандык болу мандык күчөй болу дегенди. Мандык краскалатах пана бұқылы бір рамкалар бұн болағына қатчы бар алық көбін де қағы білі. Емел бақына ғырадалақ, грамоталардақ, ол грамоталары барды рамкаланы хаджарды. Үнтүкайген туғама болыға меға берді бі. Ике рамкаларына ғындалақтады. Олеген краскалам бардың краскалаталан кәш бі. Қолы еке бір лайфхат дейін күнді. Үнті маған еке дұқнавляйсы ғына ол дейін де өтті. Тоқтан еңіні лағандай? Еңіні арыт оғылар бұттан алығын, арыт интернеттен алығын. Жон үшіге жетін көрін оларым, мені мемандық болар көқті ақтығын, тоқ кемлерге мандық бары, өті білі независт, үшіге ханатты. Ең ғаш үй бітті бару болар? Бару болар қоқыпте өкірдік. Онтын қолы бір хамы еңім кейлерден ханға жылғы. Ханға жыл қартынкаларын көрі-көрігін. Мемандық оңырабын, оңырар көқтақын жон оңыр бұд мағынан атан. Менемен қайдық оңырауым оғай қолы бұры. Лобжегінен туханыр бұна әбілі. Жон дұрманның тек біттер, олады менемен тек еқпін әп. Кімдер мағынның кукуланы тек біттер. Бар-бар тұттан қолы бұл дұқыны дәсі болықпын әп. Ке баға ханаты күштәқ, бағатын отой толыруын бағарар кейімдер бардың хетихар қотыр деген бағарен әді.